Televidentenan di Aruba, Bonaire, Kòrsou, bon nochi, bon bini den Power News. Esnan siguiendo nos online, saludos, ban wak kiko tin den noticia pa awe, 27 di maart. Den nos titularnan, GKMB ku kontrol grandi di kriadero rònt di nos isla. Danki Oduber, proyektonan ku prioridat robes i ku mal planifikashon. Sifra di kasonan di muchanan malu subiendo drástikamente. Notisia ta kuminsá awor. Auto a perde kontrol i bolter den Schotlandstraat. Den Schotlandstraat un jeep kolor berde tabata kore ku velosidat halto i a perde kontrol, bolter i despues a bai pega den e wayanan di kurá den Schotlandstraat. Polis a yega na e sitio i a detené e shofùr i transportá e persona mesora for di e sitio. Takelwagen a yega na e sitio i a takel e outo. Mirando e azeta ku e outo a laga tras polis a tuma algun santo kanto di kaminda pa asina por kita e azeta ku ta keda riba kaminda ku ta peligroso pa e otro outonan ku lo pasa ariba e mesun kaminda. Na e krusada peligroso di Bubali na nort a tuma lugar un aksidente hopi fuerte. Un Toyota Corolla no a duna preferensia na otro outonan ku ta riba e kaminda i a subi e krusada sin wak tráfiko. Tantu e V-car ku ta bin di pariba i e pickup ku tabata bin di pabou a dal e Toyota Corolla aki ambos banda patras di e outo. Brandweer a yega na e sitio mirando ku un di e outonan tabata saka huma. Materialwagen a presentá pa saka e mucha muhé ku tabata sintá parti patras di e Toyota Corolla. E otro shofernan i esnan na banda no a risibí nada pero sí a pasa un susto grandi. Gele Koorts Muskietenbestrijding ta okupá ku un kontrol grandi pa e kriaderonan rònt di nos isla, esaki mirando e sifranan haltu di Zika, Chikungunya i Dengue. Nos a bai a base di e meldingnan ku nos a haña. Lamentablemente ya e aña kuminsá e meldingnan ta basta, nan ta hopi hopi halto, hopi mes. I nos ta hasi nos trabou manera debe ser, di manera bisa a base di e meldingnan i nos a hasi, pero lamentablemente pa bisa ku hopi di e kasnan ta será, adrèsnan ta será i hopi di e kasnan tin ora nos no ta haña e adrèsnan di bia, pero danki Dios nos tin e sistema Ku nos ta haña via mapa, manera ta wak, sí, nos por wak e adrès i tambe nos ta usa e GPS, hasi mas fásil pa nos yega na e adrès ta guia nos. Ok, awor bo sa konstatá algun kriadero kaba den e dianan aki? Ok, kriadero tin hopi, hopi, manera den un otro entrevista mi a bisa, kòm nou di e aña kaba, den e promé dia siman di nos trabou, nos a haña, nos konstatá basta kriaderonan na diferente kasnan, lamentablemente pa bisa tambe na diferente tire shopnan, Ku ya, lamentablemente ya nan sa bon ki pa hasi, pero tok ya un descuidao, ya negligencia nos por bisa y hopi kredio na e tire shopnan. E ora kiko ta yamado di parti boso na e ora pa ora hende yega casa tardi kiko nan hasi? Kuminsa bolter e konan ku tin awa kisas rond di kas? Ok, un bat un gran parti di e e pueblo nan sa precies ki nan tin ku hasi, nan sa ya tin ora ya negligencia of nan tin ku traha, no tin tempo etcetera, pero semper nos ta sigui guia nan, splica nan, concientisa nan, informa nan, educa nan via folders, flyers, charlanan ku tur nos ta hasi pa bo sa upgrade e sistema tambe pa e hendenan ta mas ta mas conciente pasobra wak e no ta facil ora un hende haña un di e virusnan sea dengue, chikungunya, zika, whatever, anto ya bo tin ku keda benta riba cama anto e ta bira hopi fastioso pa ful e famia no ke men un cas hañ'e of un bario hañ'e e no ta facil ya. Awor e de caso aki unda bo sta yando mas a credero den pochi mata of den suciedad rond di cas? Ok pa bisa francamente awor ki dianan aki awe no ta yobe manera cuminsamento di aña november pa januari februari pero algun di nan ta den e scortenan di mata y algun awa cu hende ta retene hasta den regenbak tambe nos ta haña basta criadero toch no. Un negligencia cu e hende ta laga un poco awa keda para, bo mester sangur ta probecha, no ta sense, probecha di bia y pone e huevo den e awa, no. Esei ke men basicamente e tur cosa ta den man di cada don e cas e ora. Corectamente, nan yuda nos, coopera cu nos, ya bo mester, nos tin nos gruponan special tambe cu ta controla diferente parti di Aruba, e macroofnan y rioleernan, nos tin gruponan specialisa, manera mi bisa semper, nos tur sa nos trabou, nos ta specialisa den nos trabou. I e teamwork ta tremendo, mi ta gosa e parti ei, e teamwork, anto mi mes ku ta esun ku ta duna hopi hopi charlanan, anto bo ta bo ta skucha e preguntanan ku ta wòrdu lansá na mi persona, e hende ta bon informá tòg, i tòg nos ta duna nan mas tips i pa konsientisá nan, tene kuenta ora unda bes bo tin e sangura ku ta bula rònt ku ta infektá, e ta pika e famia den kas, bisiña i asina ta sigui plama no. Nos ta pasa pa un break cortico aki rato. Dos proyecto grandi di gobierno ta pasa pa historia como proyectonan corupto y mal planifica. Mas informacion di esaki ora nos bolbe. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect and the quality you deserve. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? Yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Preview. E proyecto di Green Corridor y Watty Vos Boulevard ta e dos proyectonan mas corupto den historia di nos pais, asina parlamentario Dangui Oduber a expresa. Oduber ta indica cu no solamente e proyectonan aki ta prioridad robes, sino tambe ta mal planifica. Pasobra nos sa ku tur dos e proyektonan aki a kuminsá ku un kontratista, e proyektonan aki a wòrdu bendí ku un otro kontratista, despues nan a bolbe wòrdu bendí ku un otro kontratista. Na final di dia nos no sa kende ta esun enkargá pa ehekushon di e proyektonan aki. Loke nos ta lamentá profundamente ta e planifikashon ku tin pa ku Green Corridor. Tin un molèster enorme pa esnan ku ta biba pariba di brug, nos no por komprondé kende ta enkargá ku e planning. Na e momentonan aki, si bo ta bai sali for bo trabou bai direkshon San Nicolas despues di trabou durante di siman, bo ta bai tarda sigur entre un ora i mei pa dos ora i mei pa yega pariba di brug. E tráfiko ta kongestioná pasobra e planifikadornan a disidí pa sera tur ader ku ta ku ta bai direkshon pariba di brug, tur otro via a wòrdu será na mes momento. Ke men e e molèster ta enorme i nos no por komprondé kon gobièrnu ta trata un pueblo n'e manera aki. Anto no solamente esaki, ora bo mira i bo bai kompará e kalidat di kaminda ku ta wòrdu konstruí n'e momentonan aki, bo ta wak visualmente ku e kaminda bieu. Ta mihó kalidat ku e kaminda nobo. Ora bo ta subi na Seri Teishi, bo no mester ta un eksperto pa saka bo konklushon ku e kamindanan aki no ta sirbi. Anto esaki ta proyektonan ku ta bai kosta nos pueblo un kapital. IMF a bisa kaba den su rapòrt ku el a publiká resientemente ku gobièrnu tin ku bai introdusí mas medida pa oumentá su entrada. Tur hende tabata sa adelantá ku na momento ku Mike Eman a anunsiá proyektonan Green Corridor i Watervos Boulevard, lo bai bin mas medida. Lógikamente Mike Eman a keda ketu, Mike Eman no a bisa absolutamente nada, pasobra hunga Sinterklaas ku plaka di pueblo, tur hende por, e no ta un arte. Paga bèk ta e arte i Mike Eman nunka splika nos pueblo kon nos ta bai paga p'e proyektonan aki. I IMF a bisa den su rapòrt ku lo mester bin mas medida pa oumentá entradanan di gobièrnu. Pasobra entrante e aña aki tur siudadano di Aruba tin ku bai kuminsá paga pa Green Corridor i Watervos Boulevard. Awor si bo ta paga pa un kaminda ku bo ta bai aliviá bo strès, aliviá bo kalidat di bida, bo ta bisa ta bon. No solamente un prioridat robes, sino e no ta bai aliviá e kongestiamentu, e kongestion ku tin den tráfiko. Pasobra Green Corridor ta bai konsistí di dos via ku ta bai pariba, dos via ku ta bin pabou, pero na Pos Chikito e dos via ei ta kaba i e ta bira un via. Un via pariba, un via pabou. Anto e ora bo ta puntra bo mes, pakiko bo ta bai gasta 700 miyon florin di e pagadó di belasting, di plaka di pueblo, un kalidat inferior, un proyekto korupto, anto bo no ta bai aliviá e situashon ku tráfiko, pasobra tur hende por nota awor, ora bo yega Pos Chikito, kon e situashon ta bira pa bai pariba di brug. I na momento ku Green Corridor keda kla mes, ku nos no sa ki dia ta bai keda kla, e no ta bai aliviá nada pasobra tur tráfiko ta kongestioná na Pos Chikito. P'esei nos ta lamentá ku e gobièrnu di Mike Eman a komprometé seis futuro gobièrnu pa un proyekto di kalidat inferior i te ainda te dia di awe nan no ke splika nos pueblo kon nos ta bai paga p'e proyektonan aki. Pasobra tin e dos proyektonan aki i tin e proyekto di hospital kaminda den su totalidat e ta bai kosta un biyon florin. Un otro proyekto hopi kuestionabel kaminda bo ta bai traha un hospital i bo ta lubidá e sala di operashon. Ta meskos bo ta traha un restaurant anto bo ta lubidá kushina. Esaki ta loke Mike Eman a krea p'e pais aki. Tin varios indikashon tanto di skolnan i mayornan ku bou di nos muchanan tin hopi ku ta malo ku dolor di garganta kompañá ku kentura. Den kombersashon ku dòkter Wilmer Salazar e ta informá kua ta e mihó manera pa trata esaki. P'esei mi ta bisa ku ora e mucha tin e tipo di malesa aki, tin malesanan bakterial i viral kontagioso. E ta pega fásil ora e hende ta papia, ta nister, ta kompartí ophetonan uno con otro, mucha ta mas sensibel cu otronan pasobra semper nan ta hunga hunto, nan ta semper nan ta bay hunto, nan ta comparti cualkier cos di di cuminda of di coy di hunga etcetera y ese ta e potencial mas grandi. Y p'esey mi ta bolbe ripiti un biaha mas, doctor ora si e ta sinti si un mucha su mama o su tata ta haya cu ta sinti keintura, dolor di garganta, ta sali rash, No guard'é. Bai su dokter, dokter ta saminé i si ta nesesario mester notifiká na departamento pa nos tuma akshon riba esei. Tin, segun medio tin un stof di Sahara tambe ta riba nos. Esaki por ta haciendo un efecto kisas? Sí, en general den e tempo aki ora e biento ta cambia y tur e parte climatologico nos por tin efectonan riba esei. Mayoria di nan ta malesanan viral ku ta bin serka nos. Kiko ta e rekomendashon pa e mayornan hasi ku nan yu e ora garganta i kentura? Mi ta rekomendá si e si e mucha ta sinti doló di garganta, tin rash, tin kentura haltu, no guard'é. No dun'el kualkier tratamentu na kas. Bai su dòkter di kas pa no sinti ku en bèrdat tin un situashon i ku Salubridat Públiko mester atendé mesora meskos ku e dòkternan. E tema Stop Tarmento lo haya su atencion di parti docentenan di La Salle College, segun Juffrouw Sint-Jago. Cada mentor lo trata e les aki cu nan mesun klas usando e buki cu a haya di Telefon pa Hubentud. E lesnan lo bai tuma lugá durante e mentoruren, anto bra dus kada dosentenan den e ku ta un mentor di klas di siklo básiko lo bai vur uit e lesnan aki na nan mesun mentorklas. Nos ta bai usa e bukinan aki ku nos haya di Telefon pa Hubentut. E ta konsistí di un manual pa e edukador i tambe di e werkboek, dus e buki di ehersisio ku e alumnonan lo bai usa. Nos lo bai trese dilanti tambe e pestprotocol di nos skol, pasobra nos ta pensa ku esaki lo bai yuda e alumnonan pa sa kiko ta nan mogelijkheden ora ku un situashon di pestmento tuma lugá. Los fei e dus e protocol, dus durante e programa mes nan lo bai siña kon pa rekonosé situashonnan pestmento tuma lugá, nan lo siña kiko nan por hasi pa yuda e alumnonan ku ta tèr i e alumnonan ku nan ta tèr, pasobra manera mi kolega bisa awor ku e ta tur dos e alumnonan, esun ku ta tèr i esunnan ku ta nan ta tèr, tur dos mester wòrdu yudá. I tambe nos ta bai siña nan e diferensia entre reda i raportá. Nos ta organisando e lèsnan den un samenwerking binnen e e team di koleganan mes. Dus koleganan ku ta mentor di klasnan di siklo básiko, pasobra ya di manera aki nos ta sigurá ku kada alumno lo haya e mesun aanbod, loke ta trata di e ya e programa, dus e e eigenlijk e metanan ku nos ke logra di e anti-pest programa. Nos a disidí tambe for di rest pa linki huntu ku e kaminata di La Salle College paso nos a pensa e ta un manera hopi positivo pa maki e alumnonan i tambe e mayornan di alumnonan warm pa loke nos ke bai hasi. Anto ya nos a e palabra respet ta poni sentral pasobra e ta nos a pensa ya komo kolega nos tur ta di akuerdo ku un palabra positivo lo zorg tambe pa un positivo benadering pa loke ku nos ke bai hasi. E nos ta bendiendo e ticketnan dus na cinco florin. Tambe cada alumno a haya ticket pa bende y e docentenan tambe ta bezig ta bende ticket. Nos ta conta riba un bunita opkomst otro siman 31 pa asina ya door di ricibi ayudo for di nos comunidad nos por investa bek tambe den nos muchanan. Nos ta pasa pa algun bon mensahe comercial ora nos bolbe Greg Cruz ta presenta bo Power Sports. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. A perfectly balanced lager recognized in 192 countries around the world. And we make sure by sending samples from all the breweries back to the Netherlands to taste. Really? You send every sample back? And it tastes the same everywhere. From Sydney to Santiago? From Cape Town to Chicago. From Kilimanjaro to Kalamazoo. From Tokyo to Toronto. From Panama City to New York City. Hey, Willie. Mm. From Tokyo to... Toronto. We said that already. There's more behind the star. Deseando bo un felis anochi y a la vez un bon siman. Ami ta Greg Cruz y esaki ta informenan deportivo pa awe. Ibiza su di 32 International Half Marathon ta un exito rotundo djadomingo cu a pasa. Teixana Serraus ta ricibi Outstanding Performance Awards 2017. Atletanan paralímpico Shirley Tromp y Jervin Gomez ken a gana den Weganan Para Pan Americano Hubenil na San Paulo, Brazil, a regresa Aruba. Jair Jurgens ta logra cera un deal, un contract cu e ekipo di Los Angeles Dodgers. Ibis a organisa den fin di siman cu a pasa e 32 International Half Marathon cu a sali for di Joe Laveist na San Nicolas y a termina na Alhambra Casino. Sunday Relay a bay pa Colegio Arubano cu coredornan Diego Frank, Gabriel Tilman y Sofia Petrochi y Jeff Chuna. Corporate Relay a bay pa Seiter cu e coredornan Rigoberto van der Linden, Arnold Brouwers, James Salamatin y Charlene Dania. Local Overall Winners a bai pa Shariska Winterdal y John Andrew Fingal. Esaki tabata e International Half Marathon su 32 edicion. Tremendo, tremendo organisacion di Ibiza cu a haci esaki posibel un biaha mas. Pabien guys! Bolichera Arubiano residencia na Merca pa cu su estudio Tishana Serrao ta ricibi Outstanding Performance Awards 2017 durante competencia di Mac Bowling Championship caminda cu su ekipo Hawk ta titula maximo campeon. Prensa Mericano ta combersa cu Tishana. I'm working hard, the team is working hard, and you can say you can see it's paying off. So it's just like an accomplishment saying, hey, pat yourself on the back, you really did good. So it's not the job is not over yet. We have more tournaments to go. So it's just like keep working hard and uh, make your dreams come true. Mami, papi, Tishon, I love you, papi. Mi ta stima bo hopi. Taki ta pa bo. Atletanan paralímpiko Shirley Tromp i Jervin Gomez ken a gana e Weganan Parapan Americano Hubenil na São Paulo, Brasil, a regresá Aruba. Sigur ta di bisa ku e dos hóbennan aki a marka historia pa Aruba na momento ku Jervin Gomez a sali di kuater lugar den shen meter sprint i Shanley Tromp ta establesé un rèkòrt personal nobo riba shen meter sprint i ta gana medaya di plata pa Adedin konkistá dos lugar den e kategoria. Un pabien na e dos atletanan aki. Resultado Noticia Deportivo Internacional despues di haci un tremendo presentacion cu e ekipo di Team Kingdom durante e World Baseball Classic 2017, pitcher di nos hermana isla Corsou, Jair Jurgens, ta logra cera un deal, un contract cu e ekipo di Los Angeles Dodgers. Di aki banda Power Sports, Power News tur clase di exito na Jair den e temporada 2017 cu e ekipo di Los Angeles Dodgers. Esaki tur pa loke ta trata deporte awe nochi. Ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Preview. Siman pasá tabata Dia Internashonal di Riñon unda ku IMSAM a duna hopi na e dia aki ku un open dag. Segun direktor di Wit Gele Kruis Aruba señor Gino Gulu, for di basta tempu a wak e problema aki entre diabetes i riñon p'esei a konsentrá pa bin ku programanan pa yuda konsientisá e pueblo. Ta ta Dia Mundial di di parti di nieren, nos reunionnan, unda ku nos a por enfoká tur e partnersnan, dus e plataforma di salud ku ta di DVG, Insam, SVB, Hospital, Wit Gele Kruis, Ibisa, AZV, a pone hopi atenshon riba e tema aki ku ta un preokupashon grandi aki na Aruba. E Insam a hasi un un open dag unda ku la invitá tur nos komunidat pa bin bishitá. Unda hasi nan chekeo tambe di preshon, hasi chekeo di suku, nan hasi demostrashon di moveshonnan ku ta algu hopi positivo ku Insam a hasi e siman ei i ta tin diferente otro fundashonnan ku a a papia over di e tema aki, pero nos di Witger Kruis nos a wak e problema aki di hopi aña kaba, unda ku nos sifrasnan di diabetes ta subi, unda ku nos komo Witgele Kruis nos a bin ku programanan edukashonal na televishon na 2007 kaba, nos a bin ku di programa di obesidat tambe ku ta link di direktamente ku diabetes ku problema di nirennan, reunionnan, pero tur esei nos ta hasi pa eduká nos komunidat. Mene bo mi a menshoná babo ku nos ta ripará ku e ta yega na sierto grado ku hende ta kuminsá move pero despues hende ta kai bèk den e hábito di no move mas, kome malo, kome hopi vèt, hopi suku, bebe hopi likido ku hopi suku. Dus esei ta algu ku nos ta preokupá pa esei i nos a bisa semper ku tin diferente lugá ku bo por rekreá awendia. Awendia bo no tin ku paga mas pa bai un gym. Tin Linear Park, tin diferente parkenan ku a wòrdu konstruí pa bo por kana i den kaso ki kana mei ora pa dia, pasobra esei semper nos a bisa kana mei ora pa dia. I tambe mi a wak ku den parke tin diferente instrumentonan ku bo por move tambe, dus por nada. Dus den kaso aki mi ta kere ku no tin un smushi mas pa bo no move. I no warda te ora bo haña e stroke òf no warda ora bo haña e atake kurason, pasobra hopi bia bo ta wak ku personanan ta ora ku nan haña e stroke Of ora ku nan haña e atake kurason, e ora nan ke bai kambia nan lifestyle. Bin bek riba e parti di reunion. Bèrdat, nos ta wak e dialyse center na Insam i na hospital, kada be ta bin un stul mas. I esei ta preokupa nos tur aki na Aruba, pasobra e ta link si ku diabetes. Pasobra nos ta wak ku e tur. Di e 100% di klientenan ku ta bai Insam ku ta bai hospital, 80% ta diabetes. I e problema aki, den kaso ki Wit Gele Kruis a bin ku e programa di praktijkondersteuners ku a kuminsá na 2012, ku awor aki el a kuminsá komo un pilot, pero awor aki ta un programa ku a wòrdu konfirmá dor di AZV ku nos, ku ta un programa ku ta bai drai pa resto di añanan ku ta bini. Kachó Luna a haya ayudo despues ku su doño no a hasi nada p'e pa vários luna. Polis a presentá en e kas na Curacabay pa mira situashon di e kachó despues ku un persona a raportá e maltrato. Pa basta dia, Luna no a haya kuminda, awa ni tampoko atenshon médiko. E kaso aki a yega asina leu ku a detené doño pa maltrato di e kachó. Fundashon New Life for Paws awor ta duna Luna tur atenshon pa su kuido, segun Zoraida Konijn. Luna ta un kachó, nos ainda nos no sa di kua rasa e ta, pero ama haña yamada di Geraldine ku tin un kachó na Curacabay ku ta wòrdu maltratá. Mi sa polis a bai einanan e ora ei. Polis tambe a yama mi pa puntra mi si mi por yuda nan ku e kachó. Geraldine ta nos number one foster, semper nos por konta kuné i mi di esaki lo ta un bon lugá pa pa Luna. Esei Luna ta awo kinan. Luna no a haña kuminda, Luna no a haña awa, Luna ta malu, e no a haña medisina. Ora bo wak Luna, bo por wak ku no tin nada ku nan a hasi pa Luna. Awor den kaso yo kiko, bo a kompar'é ku ta tin pas ku esei tuma konta e doño, konta nos esaki ta promé detenshon? E promé detenshon den kaso di di kachó ku ami sa historia di Aruba, e promé detenshon ku animal abuse. Nan a bai ku e doño, el a keda será, segun mi no di e largo ei, pero e tin ku bai dilanti hues pa splika ta ki a bai robes ku Luna. Paso no ta algo di un par di dia ku a sosode ku Luna, esaki ta un maltrato di lunas tras di otro. Segun e doño e no a hasi nada robes. E di e kachó tabata malo i tabata buskando hende pa yuda e kachó. Nos no sa kua hende el a buska, paso si bo el a hib'é veterinario, Di biaha e lo por a wordo yuda. Loke a matende di polis e tin mas kachó, pushi i porko. I nan tur, segun loke mas skucha, nan tur ta den mal estado. Luna tin un bon futuro. Nos a hiba e veterinario, el a haña medicamento, e tin hartworm, e tin anemia, e tin un tumor, pero ku ta tratabel. Dus e ta haña tur su medicamento ora e ta fuerte, nan ta bai oper'é, kita e tumor, dun'é su chemo. I ora e lo ta kachó saludabel atrobe. I ora ei nos ta buska un hogar p'e. Si personanan di kas ki tin un kaso paresido na esaki, kon nan por konta ku bosonan? Nos ta riba Facebook. Nos tin nos website ku ta newlifeforpaws punt org, esei ta e website. Riba Facebook ta New Life for Paws. I nos nan por manda nos un un message. Òf nan por buska mi nòmber, Zoraida Konijn, si nan no ke ègt apro Tuma kontakto ku e organisashon, nan ke mas personal, nan por add mi riba Facebook tambe. Geraldine Kock ta un foster mom kende ta yuda tur organisashon ku ta yuda tur animal na Aruba. Señora Kock ta kuida kachó i pushi te ora ku nan bira den bon salud i haya un hogar nobo. Awor kachó Luna tambe ta na enkargo di señora Kock. Ora ku nan avisa mi ku tin un kachó, nan e ta den basta mal situashon. M'a kontakt Zoraida, tambe m'a yama plataforma Lei di Kachó pasobra nan ta eksistí. Anto nan a bisa mi den kaso di maltrato bo ta yama nan i nan lo akudí i bèrdat nan a manda polis ayaná nan i e doño a wòrdu detení i Luna a wòrdu konfiská. Kon abo meta e kaso ki ke doño wòrdu detení i men esaki ta bira un mensahe klare as papa esun ku ta maltratá bestia ora? Exactamente, pasobra na Aruba hopi hende no ta gusta papia di esey, pero tin hopi bestianan ku ta wòrdu maltratá, pero no hende no ta bisa nada òf si antes bo pone keho nada no ta wòrdu hasí. Pero awor aki pa konsientisá hendenan ku awor sí kuida bo maskotanan paso si nan ta malu bo ta bai detení i bo ta haña un but i ademas di esei e vetbel ta bin riba bo. Bo mester para dilanti hues i respondé pa bo aktonan. Pasobra loke a pasa ku Luna, ora ku nan a trese Luna pa mi, no ta kos di papia. E ta hopi tristu pa wak kon hendenan, ami ta bisa, no por tin kurason pa sinta wak un kachó ta sufri asina anto sin hasi nada. Abo sa ya mas tipo di kasonan asina aki? Si, hopi, hopi, hopi. Kasi tur dia nos ta haña kasonan asina. Lastimosamente, promé no tin sufisiente plaka, e fundashonnan ta traha duru, no ta semper tin sufisiente plaka. Di dos, no tin sufisiente foster, hende ku por kuida, pasobra shelter tin, pero e ta yen, no tin mas lugá pa pone e animalnan. Mi ta spera den un futuro Donny Rasmijn ta trahando riba esey. El a primintí tur e fundashonnan i a nos i mi ta spera ku e por logra pa asina nos por haña sikiera un tereno òf algu ku por pone tur e bestianan ku no mester wòrdu tira riba kaya òf benta zomaar asina ei. Pasobra un kos ta ku bo ta yama nos pa reskatá pero e otro pregunta ta unda nos ta bai hinka e kachó òf e push? Ken ta bai wak p'e? Pa kasualidat poko dia ei m'a haña un yamada di un doño di un pitbull na Pochiquito. E ke men ku mi ku el a tende ku mi ta yuda ku animalnan ku si mi por tuma e pitbull di kuatro aña paso el a haña un puppy pitbull nobo. Mi kontesta ta, Meneer abo no ta stima bestia pasobra bo ta wak bo bestia man'é un koi hunga. El a bira bieu, b'a kohé, b'a bent'é afó, anto bo ta tuma un nobo. Anto asina no mester ta. Bo mester konsientisá ku una bes ku bo tuma un bestia, un kachó, por lo ménos pa diestres aña bo sa ku e ta bai ta di bo i bo mester zòrg pa kuid'é. I si bo no tin plaka pa dun'é su vitaminanan, su vakuna, sterlisá, tur su kona, no hasié. Paso e kachó, e pushi no por papia. No maltratá bestia. Nos ta bai kumpli ku nos kasnan komersial aki rato nos sekshon di notisia internashonal. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. Heineken has served in 192 countries. It's world famous. Like me. Where? Look. It happens all the time. He's, he's, he's ready. Oh my God. Antonio Banderas! It's Antonio Banderas from the movies. Enjoyed in 192 countries. There's more behind the star. Abo por flip un boter di awa? E muchanan aki for di tur parti di mundo ta compartiendo nan flip perfecto pa crea consenshi ariba e cambio climatico. Hendenan ta bezig ta flip nan bòternan di awa pa e Dia Nashonal di Awa. UNICEF kier pa nos purb'é i hashtag Flip Climate Change. Orlando Bloom ta bayendo kuné huntu ku Eta. E ta mas duru di loke e ta mustra. Muchu hopi mucha rònt di mundu no tin akseso na awa limpi i e kambio di klima ta hasiendo esaki pió. Desde diesnuebe nobenta, dos punto seis biyon di hende a haña akseso na awanan mas limpi, pero mas di seishen miyon ainda ta bebe for di fuentenan no protegí. Ya pa aña 2040, un den kada mucha lo biba den áreanan ku awa ekstremadamente limitá. UNICEF ta bisa ku ainda no ta lat pa flip e kambio di klima. Televidentenan, esaki tabata tur pa awe 27 di mart. Invitashon ta keda pa mañan pa otro edishon di Power News. Ami ta Julissa Margarita, kuida bo kurpa, kuida esun banda di bo tambe i perkurá pa semper bo ta riba e kaminda korekto. Te otro biaha.